Adié, mésyé, koman i lé ? Nou lé bien kontan trouv aou. Konpèr Jarlor la demann anou prézant in moun nout kartié. Alor, nou imazine aou. Ou pé dir anou kisa ou lé ? Bonjour zot tout. Mi apèl Ivrin, Ivrin Rosalie. Mi abit dan le kartié isi mèm, Colimaçon. É moin sé in militan asosiatif. Mi fé de lartizana osi. Mi fabrik dé zinstriman mizik tradisionèl, le kayanm, le bob, le djembé, dé pilon. É an mèm tan, mi fé osi la kaz an pay ke zot i voi dèrièr, avèk la pay vétivèr. Sété la kaz lontan. É ansuit, moin osi prézidan d'in asosiasion i apèl Komité Éli. Kisa i lé Éli ? Éli été in èsklav, in jenn èsklav. Éli été in jenn garson, donk, on va dir, 25 an, rényoné. Si la tèr i bon, akoté Piton Sin-Lé. Kosa la ariv Éli ? Bon, kosa la ariv Éli ? Éli, li été, bin, avèk sé bann zèsklav la. É banna la désid alé shèrsh dolo, korvé dolo, vèr in gran basin, dan in gran ravine, i apèl Basin Misouk, dan la ravine du Trou, vèr Zaviron é Piton Sin-Lé. Donk, zot la désidé avèk zot bann dalon de dir arèt avèk lèsklavaz. Donk, zot la voulu lèv le révolt pou dir avèk zot mèt, nou vé pi lèsklavaz parske lé tro dir, la shèn dan pié, fo travay tou lé zour, é san gingn larzan, linz la poin, manzé la poin, lé mizèr, é zot la désid di arèt. Donk, apré, néna in kamarad. Li lavé in kamarad té apèl Figaro. É se Figaro la, ali té in moun, li té bien avèk son mèt. Li té akoté de son mèt. É sé li la parti di le mèt, néna in révolt la antrin organizé pou alé kas la kaz bann mèt. Figaro lé méshan alor ? Oui, Figaro lété méshan. Parske Figaro, li la parti di o mèt ke bann Éli i sa lèv la révolt. É li, li la fé sa pou li gingn in morso la tèr. Li la fé sa pou gingn in morso maniok an plis. É pou li gingn son libèrté. Pou sa mèm la fé Komité Éli. Oui, sé pou sa moin la fé Komité Éli. Komité Éli, pou ke i èsplik tou lé zan, i èsplik dan lékol, i èsplik o Rényoné, é tout demoun i lé isi La Rényon, i fo li koné son listoir. Listoir dopi lèsklavaz, koman nou la arivé isi, lé Afrikin, lé Malgash, lé Zindien, lé Malbar, tout lé Shinoi, apré Lérop la arivé, tout la mélanzé, la fé demoun konm nou. É bin, sé pou sa i fo ke zot dan lékol, zot i aprann nout listoir. Mèrsi, mésyé. Mèrsi, marmay.